Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Danqtaf dzawr-eu aqdui Aqkaqzaq, danqtaf dzawr-eu aqdui Aqkaq tsawrjeuq, teqkhanq tsawrganr nae nae-awr, zawr maqbyawq danqtaf gawqjawq. Danqtaf dzawr-eu aqdui Aqkaq maernmr, byawq ghaq caer ghaq-eu aryamq keuvlar ngae, heuzaq nyiq zaq ma tserpav ni, tiqkawv lof-aer byawq-eu ma. Aqdui Aqkaqzaq lavcav taetaq-awr nae, nuima gmq lafkhoer tanqdiq boeqloe caer laer tiq-awr, zawr maqbyawq danqtaf gawqjawq. Aqdui maernmr khanqgaq maqdur khawf, poeqpiq saeqzir zifcof tiq ghaq taef ma. Taiq maqlar bui lar mirkhanq gaq, tiq maernmr tiq paeq zaq ma. Danqtaf dzawr-eu aqdui Aqkaq maernmr, byawq ghaq caer ghaq-eu aqzanq keuvlar ngae, heuzaq nyiq zaq ma tserpav ni, tiqkawv lof-aer byawq-eu ma. Aqdui Aqkaqzaq lavcav taetaq-awr nae, nuima gmq lafkhoer tanqdiq boeqloe caer laer tiq-awr, zawr maqbyawq danqtaf gawqjawq. Aqdui Aqkaqzaq lavcav taetaq-awr nae, nuima gmq lafkhoer tanqdiq boeqloe caer laer tiq-awr, zawr maqbyawq danqtaf gawqjawq. Tanqdiq boeqloe caer laer tiq-awr, zawr maqbyawq danqtaf gawqjawq. Zawr maqbyawq danqtaf gawqjawq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, sheuqghae-eu tsawrhaq deuq Miqyaer-euq myawq-anr yakhawf pir-eu garkawv mae. Sarjax yif-awr yakhawf pir-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Lurkaf yawhuiq 16 yawnyir 11, yawhuiq 16 yawnyir 11 lafkhoer aer-eu, Nawmaf mirtsaq heu-euq pyurshuir myawqganq ymq ngae, sarjax maqyif nar, yawtsaq yawdawr jeq aqsurghaq nawmaf-anr aqnaeq laf-eu laer aer-eu mae. Sheuqghae-eu tsawrhaq Miqyaer-euq myawqganq-anr yakhawf pir-eu mae. Tiq, sheuqghae-eu tsawrhaq pyurshuir myawqganq-eu yawsanr maqngeur-a. Pyurshuir myawqganq-anr jeqhmq-awr khawf pir-eu tsawrhaq taefmae. Nyiq, sheuqghae-eu tsawrhaq deuq-aq, aqcawq dzawgeuf paq-aer Miqyaer-euq pyurshuir myawqganq yawmuiq-aer yajeq hmq nya mae. Smr, Miqyaer-euq myawqganq ghawqmya jeq jav mae. Aryamq lafsawq yawbym yawnya-eu heudeuq-aq, Miqyaer-euq pyurshuir myawqganq aqdui yajeq hmq-eu pyurshuir myawqganq deuq pyeuf-eu mae. Oeq, Miqyaer-euq myawqganq-aq, Miqyaer-euq mirkhanq huiqlar manrlar-awr, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dawrlarni ymq-eu gharduq mae. Ngaq, Jarlif lafkhoer pyurshuir myawqganq-eu garkawv boftaq-euq 2350 pov dzaeqni boftaq-euq mae. Sanqpaq Yeqsur yawqjeq yawq-eu garkawv myavmaqtser pyurshuir garkawv maeq-awr, yawjeq majeq dawq dawqtawvluf 38 kawv maeq-eu mae. Pyurshuir-anr taf-eu garkawv 16 kawv byan-eu mae. Kof, pyurshuir-aq, shiqshaq jir paw yawdaef daef-eu gar taf-eu taef-aer khawf maqngeur-a. Mqtav mirkhanq-eu gharduq mr-eu guiqlanq saflar paw khawf gardanr coeq-eu jeq pyeuf mae. Siq, Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Nawr nawq-euq pyurshuir myawqganq kharpov uiqtaq-eu gar nawq-euq nuima khoergar jav mae laer aer-eu mae. Maqtaeq yawhuiq 6 yawnyir 21, yawhuiq 6 yawnyir 21-anr hawsher. Tsawrhaq tiq ghaq taef-aer sanqpaq nyiq ghaq-euq zaqkhav maqgeuf nya-a. Tiq ghaq-anr muir nar, tiq ghaq-anr gaq-eu mae. Tiq ghaq-anr yawzeu baw nar, tiq ghaq-anr yaeqbawq saerlu-aer ghae-eu mae. Nawmaf Miqyaer-euq zaqkhav khawr-eu pyurshuir-euq zaqkhav tiqpov taef-aer nyiq jeq-eu zaqkhav maqgeuf nya-a. Maqtaeq yawhuiq 6 yawnyir 24, yawhuiq 6 yawnyir 24-anr hawsher. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq myawqganq-anr jeqhmq-awr hawpir-eu garkawv, pyurshuir myawqganq-euq yawsanr hawr-eu pyurshuir jeqhmq-eu ghaq geuf-eu tiqpawf-iq maqdur ler-a. Miqyaer-aq, pyurshuir myawqganq-eu yawsanr pyeuf-awr, aqdui-aq, Miqyaer-euq pyurshuir myawqganq jeqhmq-awr hawpir-eu deuq mae. Miqyaer-euq dzerdzaq paw tiqjeq-aq, Miqyaer-aq, yawqjeq navluf-eu yawsanr ghaq pyeuf-eu mae. Jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 24 yawnyir 1, yawhuiq 24 yawnyir 1-anr hawsher. Mirtsaq tanqkhawr boeqboeq luvluv khardaef kharjawr-eu dawqtawvluf, Sanqpaq Miqyaer-euq pyeuf-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, yawqjeq navluf Miqyaer-euq nuinoeq mrbyan luf-eu mae. Jaceuq-eu sanqbof 135 yawnyir 6, 135 yawnyir 6 lafkhoer aer-eu, mq khawr-eu mir khoertav maqaer, iqmalavshav khawr-eu naqdui dui-eu iqmalavshav danqdan maqaer, aqyawf-euq nuinoeq mrbyan taq-euq mae. Smr jeq tiqjeq, Miqyaer aqdui mawf-eu jeq laeqhmq taq-euq mae. Pirlirpiv yawhuiq 4 yawnyir 19, yawhuiq 4 yawnyir 19 lafkhoer aer-eu, Ngaq-euq Miqyaer-aq, aqyawf-euq yawpoeq yawlawq-eu yawshaef khanqsaer lafkhoer aqdui-anr khar loq-eu yawqjeq navluf, Yeqsur Kali-anr ghoeghoe-aer aqdui-anr tiqbyan tiqlof bifnaeq laf-euq mae. Heudeuq-aq, Miqyaer-euq dzerdzaq paw mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr aqdui-euq dzerdzaq paw-euq narhaq sher. Tiq tiqjeq-aq, aqdui Miqyaer-euq myawqganq jeqhmq-awr hawpir-euq tsawrhaq mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, aqdui sarjax yif-eu lafkhoer Miqyaer-euq myawqganq-anr ya hawpir-eu mae. Smr jeq tiqjeq-aq, sarjax yif-awr Miqyaer-euq myawqganq-anr hawpir-eu guiqlanq ya-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur naeq-aer dawqpae taeqni cawqcawq-eu tiqjeq pyeuf mae. Tiqjawr sar-iq tiqjawr Miqyaer-euq saevdzeuf ya-eu mae. Pyurshuir myawqganq paw khawf guiqlanq ya-eu mae. Maqlaqkir yawhuiq 3 yawnyir 10, yawhuiq 3 yawnyir 10 lafkhoer hawsher. Pyurshuir pov ya-awr jeqhmq-awr bif-eu nawr, pyurshuir khar pov ya nya-eu myavni pov ya-awr, kharjeq khmq nya-eu myavni jeqhmq-awq. Nawr kharbif khardamq nya-eu myavni bif-awr damq-awq. Tiq tiqjeq-aq, nawr pyur khar pov ya nya-eu myavni pov ya-awq. Aqdui gar mr ngae, nuima keuv-awr Miqyaer-anr mrnaeq-eu lof-aer laejae-awr yamr-eu mae. Nawmaf tsawrhaq-euq gharduq mr-eu maqngeur-a. Sanqpaq Yeqsur-euq gharduq mr-eu mae. Khoermirnae, laqkhaq caertavni mr-awq, shar-awq. Nawmaf kharmr kharshar-eu aqgeu jeq maqkaq, tsawrhaq-euq gharduq mr-eu ma laer taqsawr. Sanqpaq Yeqsur-euq gharduq mrluf ma laer sawr-awr, nuima ghawrmawr keuv-eu lafkhoer mr-awq shar-awq. Aqkar aqdui ya-eu guiqlanq-aq, Sanqpaq Yeqsur nae bifnaeq laf-eu jeqbir mae laer nawmaf siqluf mae. Aqjeq mirnae aernar, aqdui-aq, Sanqpaq Yeqsur-euq zaqkhav mae. Maqtsaq maqdawr-eu jeq mr-eu tsawrhaq khoer-euq gharduq Miqyaer janrkhuf naeq gar yadaq taef-a. Miqyaer-aq, myavpyawq huiqnyir maqtser-a. Arkhof-anr haw-awr dzawgeuf-awq. Dawqdaq sanqbof yawhuiq 6 yawnyir 6-awr 11, yawhuiq 6 yawnyir 6 hawr-eu 11-anr keuvni hawsher. Yawdoer doer-eu tsawrhaq deuq-or, arkhof jawrgar ir-awr, arkhof khoerdeuq mr gar dzawgeuf-awq. Dzoeqma pirma maqbaw-aer aqyuif aqtsu geuf-awr uvlanr-eu ghaq maqjawr khawf, cangav yamq-anr jaq-eu gharduq, jawrlav yamq-anr nae jar sar anr-eu siqnya-eu mae. Yawdoer doer-eu tsawrhaq-or, aqmyan keuvni doer-eu ghae te. Aqmyan keuvni yuf-eu ghae te. Yufyar-anr nae aqmyan turlar-eu ghae te. Tiqkhaer khaeq yufkhav lavsiq, tiqkhaer khaeq yufnir gha lavsiq, lafpyaeq pyaeq-awr tiqkhaer khaeq naq lavsiq laer la. Irsaq saq-eu jeq nawr jawrgar gaq keuvle-awr, irsaq saq-eu jeq nawq-anr tanrjoe daeqle taef-a. Heu-euq lafkhoer smr jeq maeqnaeq laf-eu mae. Tiq tiqjeq-aq, yawqhar yawqha noeqdov noeqdov-aer mr-eu mae. Tiq ghaq-iq maqkhaer, tiq ghaq-iq maqaer khawf, yawqha noeqdov hawdov-awr mr-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, yawbym mae. Aqkar jaq-eu dawr-eu gharduq maqkeuv lar minav-aer pov uiq-awr jeqhmq taq-eu mae. Smr jeq tiqjeq, baqmaf-eu gharduq mr-eu mae. Yawqha-euq gharduq taef-aer maqngeur-eu, baqmaf baqmur-anr muiq-eu jeq mr-eu mae. Pyurshuir kharpov yanya-eu myavni pov yanya taef-a. Aerkhawf, pyurshuir-anr maerjuir juir-eu nuima taq-anr. Aqjeq mirnae aernar, pyurshuir-anr maerjuir juir-eu jeq-aq, yawdoer yawhaiq dawqtawvluf-eu uqdzan hawr-eu dawqpaeq duqpur mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, pyurshuir kharpov yanya-eu myavni pov ya-awq. Aerkhawf, pyurshuir yawqha-euq sanqpaq taqbi geuf-eu, pyurshuir-anr maerjuir maqjuir ni aqjox-aer yajanr ta laer aernar, nuikhanr shir-eu yasiq nya mae. Miqyaer-anr yawzeu baw-eu jeq-anr aqdir nuikhanr shir nar, jirjeuq yawrjeuq mae. Khoermirnae, dzaqdzaq dawrdawr hawr-eu dmqmaq dmlmr jav nar, aqdui nuikhanr shir-eu ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawr pyur kharjeq khmq nya-eu myavni jeqhmq-awq. Pyur jav-eu-aq, yamyaq-eu mirnae taef-aer maqngeur-a. Jeqhmq-eu siqnya-eu mirnae jav-eu mae. Kharbif nya-eu myavni bif-awr nae taef-aer jeqhmq-awq. Maqmyanr kaq-anr taef-aer maqmr ni, aqmyanluf mr-eu mrjeq mrkawv bipyeuf-awr mr-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, pyurshuir aqjeq mirnae yajeqhmq ta laer aernar, tiq tiqjeq-aq, maqnoeq-eu jeq-aer pyeuflar nya-eu jeq-eu gharduq mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, maeqhu paw yayuq-eu gharduq mae. Smr jeq tiqjeq-aq, mawf-eu yawhuiq jeq yeur-eu gharduq mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, bawqtov tov taq-eu lof-aer mr-eu gharduq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, maqtsaq-eu garma-anr nae pyur javlarni taqmr. Dawqdaq yawhuiq 28 yawnyir 22, yawhuiq 28 yawnyir 22-anr hawsher. Nuikhanr huiq-eu tsawrhaq smrmuiq muiqlarni laejae duidui-awr, yawqha saqle yanqle-eu garkawv-anr maqnoeq mawrnya-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawr pyur kharbif khardamq nya-eu myavni bif-awr damq-awq. Jarlif aqdui-anr nuima dzeurlov ni ghae-eu lafkhoer bif-awr damq-awq laer maeqnaeq laf-eu mae. Aqdui Miqyaer lof-aer dur-eu aryamq-aq, aqdui bif-awr damq ngae mae. Yawqha ir-awr jawrluf-eu Kalizaq armur-anr tserbymr tiqbymr damq-awq. Sanqpaq Yeqsur Paqliqsaer deuq hawr-eu yanrmaeq-eu deuq-anr aernaeq-eu, Nawmaf jaqmyawf yawmyawf nga. Nawmaf anrjir pafdawq jaqguv luvmyanq yashawr heudeuq tserbymr tiqbymr damq-eu khawf, yanrdawq khofdawq lafkhoer huiqdzaeq dzaeq-eu deuq-anr byaerdzae-euq mirnae, yanoeq shaq duidui mae. Huiqdzaeq dzaeq-eu khoerdeuq-aq, dawrcoeni mr-eu jeq mae. Ghawqshaq gaq-eu hawr-eu jan-eu heudeuq mae. Nawmaf heudeuq-anr mrpaq-aer ghae-eu uqtaf, nuideuq-anr khawf byaerdzae paq-aer maqghae-a laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Dawqdaq sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 9 khawr 10, yawhuiq 3 yawnyir 9 khawr-eu 10 lafkhoer aer-eu, Nawq-euq nuima ghawrmawr hawr-eu keubae bae le-euq mrkar sarkar damqnaeq-eu lafkhoer, Sanqpaq Miqyaer-anr taqhuiq taqmanr-awq. Nawr khoerlof-aer jan nar, nawq-euq caerjir-anr caer byan-awr, nawq-euq irpuq-anr aqgaf jav uir byan khar taef-a laer aer-eu mae. Nuima keuv-awr Miqyaer-euq gar mr gar bif-awq. Tserbymr tiqbymr damq ghaq-awr bif-awq. Maqtaeq yawhuiq 10 yawnyir 42, yawhuiq 10 yawnyir 42 lafkhoer aer-eu, Khanqsaer maqjav-eu ngaq-euq zaqlanr-anr ircuf ircaev tiq khmq bidawr-eu aqgeu ghaq maqkaq, guiqlanq tiqpawf-iq maqbyov-ir-a laer, ngar nawmaf-anr aqdirma-aer aernaeq-eu ma laer Yeqsur aer-eu mae. Yeqsur aer-eu, Ngar nawmaf-anr aqdirma-aer aernaeq nya. Ngaq-euq gharduq hawr-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-eu gharduq, yawqha-euq nymr, yawqha-euq aqyuif aqnyir, yawqha-euq aqma aqda, yawqha-euq aqli aqbur, yawqha-euq daeyar byaerdzae yaq-euq aqgeu ghaq maqkaq, heu-ir lafkhoer nymr, aqyuif aqnyir, aqma, aqli aqbur hawr-eu daeyar tiq yar bymr ya taef-a. Aqkar kayir lafkhoer mqmaq maqbyav yazir daef-eu jeq khawf ya taef-a. Aqcawq-anr bif-awq. Bifnar, aqcawq khawf nawmaf-anr biflaf taef-a. Aqyawfmaf biflaf ngae, huiqdzaeq-eu puq-anr nae tawqnaeq laf-eu uqtaf, byankhar-ir ngae keuvni, ngawqteur ngawqteur-aer nawmaf-euq khavjof-anr saev-anr naeqlaf taef-a. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf aqcawq-anr paeqnaeq savnaeq-eu lof-aer, aqcawq khawf nawmaf-anr paekhof savkhof naeqlaf taef-a laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, saqyaq yanqyaq-anr cawba naeq-awq. Tserbymr tiqbymr damq ghaq-awr cawba naeq-awq. Dawqdaq sanqbof yawhuiq 19 yawnyir 17, yawhuiq 19 yawnyir 17 lafkhoer aer-eu, Irsaqyaq-anr ghawqshaq gaq-eu tsawrhaq, Sanqpaq Miqyaer-anr jirjov parnaeq gar dur-awr, Sanqpaq Miqyaer jirjov coeqnaeq laf taef-a. Pyurshuir bifdov ghae-eu heu-aq, Miqyaer-anr bifnaeq-eu lafsawq pyeuf-awr, mqtav mirkhanq-anr pyurshuir jeqhmq-eu jeq khawf pyeuf mae. Khoeruqtaf, guiqlanq saflar paw jeqgaf gaq-eu jeq khawf pyeuf mae. Jarlif zanrdawq khofdawq-eu zir maeqhu nae, aqdui-euq aqda yawdzanr Aqbyaqhaq tserbymr tiqbymr damq-eu lof-aer damq-awq laer maeqnaeq taq-euq mae. Yeqsur khawf, aqdui-anr nuima dzaerlov ni taq-euq lafkhoer bif-awr damq-awq laer maeqnaeq taq-euq mae. Maqkuv sanqbof yawhuiq 12 yawnyir 41, 44, yawhuiq 12 41 hawr-eu 44 lafkhoer hawsher. Tiqnan-aq, jawrnan keuvlar ngae, Yeqsur zaqlanr deuq naeq-aer uqduq tanqnymr-anr ir ngae, pyur damq-eu tsanr-euq maeqhu paw nuir-awr, tsawrhaq ghawqmyani pyur damq lar gar mawrluf mae. Smrmuiq smrbaw ghawqmya ghaq pyur ghawqmyani dawv-anr luf mae. Shaq-eu yanq-eu miqcoeq miqma tiq ghaq khawf lar-awr, tiqpaev poeq-eu guiqshuir maerbyav nyiq byav dawv-anr-euq mae. Yeqsur aqyawf-euq zaqlanr deuq-anr kur-awr aernaeq-eu, Ngar nawmaf-anr aqdirma-aer aernaeq nya. Heugar pyur damq-eu tsawrhaq dawqtawvluf-eu lafkhoer, shaq-eu yanq-eu miqcoeq miqma heughaq aqcawq myavmaqtser damq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, tsawrhaq khoerdeuq-aq, ghawqmyani jav-eu lafkhoer yurdov-awr dawv-anr-eu mae. Aerkhawf, yaqmiqzaq heughaq yawr shaq-eu lafkhoer, aqyawf yawdaef daef-eu gharduq kharjav-eu dawqtawvluf yurdov-awr damq-eu mae laer, Yeqsur zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu mae. Smrmuiq smrbaw khoerdeuq nae damq-eu khoer-aq, aqyawfmaf ghawqmyani jav-eu lafkhoer yurdov-awr damq-eu mirnae, maqmyaq-eu lof-aer dur-eu mae. Aerkhawf, miqcoeq miqma khoerghaq aqyawf kharjav-eu tiqpaev poeq-eu guiqshuir maerbyav nyiq byav yurdov-awr damq cuv lar-euq mae. Aqyawf nae damq-eu-aq, myaq-eu maqngeur-a. Aerkhawf, Miqyaer-anr nuigaq keuv-eu jeq myaqdzae-eu gar aermawf-eu mae. Ghawqmyani jav nar-aq, ghawqmyani damq-awq. Arcuiv taef-aer jav-eu khawf, nuima keuv-eu lafkhoer damq nar, Miqyaer khageuf mae. jeq-anr yapuq mae. Aerkhawf nuima tsawrjawr ardov nawr tiq-aq, Miqyaer-anr ngaq yur-awr mr-awr, Miqyaer-eu gar mr nar, Saqdaq murdzaq-anr yakaq mae. Aerkhawf nuima tsawrjawr ardov nawr tiq-aq, guiqlanq shar ngaq yur-awr mr-awr, arnavni yashaq khawf, arnavni yazanq khawfni tsaqbyaer dzae Miqyaer-anr maqsiq-eu, aqdui-euq tsawrjeuq gawqjawq gawqdur-anr jawr shaqluf mae. Arnavni yashaq khawf, arnavni yazanq khawfni tsaqbyaer dzae Miqyaer-anr maqsiq-eu, aqdui-euq tsawrjeuq gawqjawq gawqdur-anr jawr shaqluf mae. Uqsanq byaqlar-awr nae, uqcif zanqler ngae keuv, ngaq-euq gharduq, ngaq-euq nymrjir gharduq taef, ngaq-euq pyurshuir deuq, ngaq-euq tsawrganr dawqtawv, seqle gharduq taef ngar mr ya-eu. Shaqzanq tiq yar jeq, paftawf tafsaef gar keuvni, tsawrhaqzaq zawr ma-ir gaq-eu. Ngaq-euq iqbax deuq, nawq-euq iqbax dawqtawv, zeurlif nar ya khoertav kamq shir ya-eu. Daefluf heuzir yawmuiq shar nae, noeqlaeq nar mrlaeq taef-a. Mqtav baq pyurshuir tiqbir byaerdzae ya-awr, saqyaq zanqzaq lof-aer zaqle, tsawrhaqzaq deuq Miqyaer zaq pyeuflarni, Uqsanq byaqlar-awr nae, uqcif zanqler ngae keuv, ngaq-euq gharduq, ngaq-euq nymrjir gharduq taef, ngaq-euq pyurshuir deuq, ngaq-euq tsawrganr dawqtawv, seqle gharduq taef ngar mr ya-eu. Shaqzanq tiq yar jeq, paftawf tafsaef gar keuvni, tsawrhaqzaq zawr shir ya-eu. Daefluf heuzir yawmuiq shar noeq, noeqlaer nar, mrlaer taef-a. Mqtav bafpyur shirjir bi byaerdzae ya-awr, shaqzaq zanqzaq lof-aer zale. Tsawrhaqzaq deuq Miqyaer zaq pyeuflarni, mqtav bafpyur shirjir bi byaerdzae ya-awr, shaqzaq zanqzaq lof-aer zale. Tsawrhaqzaq deuq Miqyaer zaq pyeuflarni, mqtav bafpyur shirjir bi byaerdzae ya-awr, shaqzaq zanqzaq lof-aer zale. Tsawrhaqzaq deuq Miqyaer zaq pyeuflarni, Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saqngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.